Kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin, Jetōb Kwōjarjar kwōj ruwainene. Ṃokta jān am wōnṃaanḷọk Anij Irooj, kōmij kajjitōk bwe kwōn kakāāl kōm Anij. Kakāāl būruōm ilo jọteen in rainin ṃokta jān am itok im kautiej eok Anij. Irooj, naan ko aṃ ej kwaḷọk Anij bwe kwōj Kiiñ im kiiñ, kwōj Irooj im irooj, ejjeḷọk bar Anij ijellọk im Anij kwe wōt Anij. Kōjeraaṃṃan jellọk ñan ṃaan Anij. Ro aṃ rej itok wōt ilo iaḷ ko aer Anij Irooj, ij jar bwe kwōn pād ippāer Anij. Rein rej pād ijin Anij Irooj, kōjeraaṃṃan aolep service ko rej kōṃṃan rainin an Kiiñ Anij. Bwe Jetōb Kwōjarjar aṃ enaaj eṃṃakūt kōn kajoor. Kwōnaaj uñūr kajjojo ro renaaj itok Anij ilo iien in Anij Irooj. Kapit karijeraṃ Anij, aolep ro renaaj jutak likin lokatōk aṃ Anij. Im deliver naan im represent naan eo aṃ Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ilo am naaj kōnono ñan kōm Anij. Irooj, bar juon alen kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Aolep utiej im nōbar im kaṃṃoolol rej ñan kwe ilo jọteen in rainin Anij. Irooj, kōjeraaṃṃan kōm ilo etaṃ Jisōs. Koṃṃool im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Kwōmaroñ ke reiwōj ñan armej ituruṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al, inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ej jokwe ilo. Come on, Anij eo aō. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ej jokwe ilo nōbar. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. O inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. O inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ej jokwe ilo nōbar. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ej jokwe ilo nōbar. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Inaaj al im nōbar Irooj, inaaj al im nōbar etaṃ. Nōbar eok kōn jerbal ko an reḷap rekabwilōñlōñ. Come on, jilkin ṃaan. Nōbar eok. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. Inaaj nōbar ilo jibboñ, nōbar ilo rāl, nōbar eok aolep raan. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ej jokwe ilo nōbar. O Anij eo aō, juon Anij emour, Anij eo aō, juon Anij ekajoor, utiej im ḷap ejjekā ilo nōbar, ilo tūṇọ, ilo jikin elu. Ijo alen ḷoor kwōj pād. Come on, ilo tūṇọ. Ilo tūṇọ, ilo awa elu, ri kōttar wōt eo. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Bar juon peran, ilo tūṇọ. Ilo tūṇọ, ilo jikin elu. Ijo alen ḷoor kwōj pād. Ilo tūṇọ, ilo awa elu, ri kōttar wōt eo. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Armej ro an Anij, ilo tūṇọ. Ilo tūṇọ, ilo jikin elu. Ijo alen ḷoor kwōj pād. Ilo tūṇọ, ilo awa elu, ri kōttar wōt eo. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Peran, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Bar juon peran, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Bar juon peran, ilo tūṇọ. O, ilo tūṇọ, ilo jikin elu. Ijo alen ḷoor kwōj pād. Ilo tūṇọ, ilo awa elu, ri kōttar wōt eo. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uññūr eok. Ikōṇaan lo mejaṃ. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Come on, peran, jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk, jeḷā eok, jeḷā eok. Ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk, ikōṇaan jeḷā eok. Ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. O, ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Hallelujah. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṃṃan jilkin ṃaan jeḷā eok Irooj. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jeḷā eok, jeḷā eok, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Ikōṇaan jeḷā eok, ikōṇaan roñ ainikiōṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Kōṃṃan lelōñḷọk ainikiōṃ, ikōṇaan uñūr eok. Ikōṇaan uñūr eok, ikōṇaan lo mejaṃ, ikōṇaan jeḷā eok eḷapḷọk. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak im kin kajoor, jokwe ilo kōm. Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak im kin kajoor, jokwe ilo kōm. Kōṃṃan jilkin ṃaan Jetōb Kwōjarjar. O Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak im kin kajoor, jokwe ilo kōm. Jetōb Kwōruwainene. O Jetōb Kwōruwainene, kōmij pād ilo aō eo aṃ. Kobrak im kin kajoor, jokwe ilo kōm. O kwōj jolūn in dān in doon, to laḷḷọk jān fountain, kwe wōt aō ri kaenōṃṃan, kwe wōt aō ri kōjmour. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Oh, fill us with your power. Live inside of me. Come on, welcome Holy Spirit. Oh, welcome Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Aet inaaj wōr ilo ṃool ñan kwe. Juon alikkar. O juon aenōṃṃan. Ṃaanjōjō jen nōbar e. Nōbar e ke mainikin ko reḷap. Jen nōbar eok eutiej. Ej tata bar juon ippān doon, aet inaaj. Aet inaaj. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. Anem kwōj lo aṃ nōbar e. Leḷọk ijo eṃṃantata ñan Jisōs. O, kōmij nōbar eok. Kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Kōmij kautiej eok ilo jọteen in. Eñin unin am pād ijin. Eñin unin am kobatok bwe kōmin nōbar eok. Jisōs koṃṃool. Kōn ainikien ko reḷap. Jen nōbar e. Nōbar eok. Eutiej. Aolep kōrā ilowaan ṃwiin. Aolep kōrā ilowaan ṃwiin, aet inaaj al. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Jesus. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. O, kōmij kautiej eok. Koṃṃool. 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 Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie im nōbar e. Jisōs koṃṃool. Nōbar e. Jisōs. O. Jen nōbar e. Eutiej. Aolep ippān doon, eṃṃaan im kōrā, ajri kab rūtto ippān doon, aet inaaj al. Inaaj al. Come on, kotak ainikiōṃ ijo kwōj pād ie. O, koṃṃool. Juon al. Juon al eṃṃaan. Nōbar e. Ainikien ko. Aet inaaj nōbar e. Nōbar eok. Hallelujah. Eñin unin ad pād ilo jọteen in bwe jen nōbar Kiiñ im Kiiñ. Nōbar Irooj eo ej jinoin im ej jeṃḷọkin. Ej Alpha im ej Omega. Etan eutiej bōtata. Āt eo kōjro ej itok bwe kōjro en nōbar e. Āt eo jej itok bwe jen kautiej e. Āt eo jej itok bwe jen leḷọk ijo eṃṃantata ñan e. Āt eo jej itok bwe jen kautiej Kiiñ im Kiiñ. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in pād ijin. Koṃṃool kōnke kōm maroñ in present ilo jọteen in bwe kōmin kautiej eok im kōmin nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. O Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Itok im uñūr kōm. Uñūr kōm ilo jọteen in. Uñūr jān dik ñan rūtto ilo am itok im present iṃaan mejaṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Koṃṃool, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen kautiej im jen joḷọk jidik iien. Jọteen in ej Holy Ghost night. Im eñin unin ad itok bwe jen kautiej e. O Irooj, koṃṃool. Koṃṃool Irooj Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Raan otemjej. Ainikien nōbar etaṃ. Ij kotak peiṃ, ij kotak peiṃ. Raan otemjej. Juon wōt bōro lowaan ṃwiin, come on. Iton ko rak eō, Irooj Jisōs. Lọñiiō ej kwaḷọk ñan eō nōbar etaṃ. Jen al im alleluia. O alleluia. O Urin nōbar etaṃ. Alleluia. Jen al im alleluia. O alleluia. O Urin nōbar. Bar juon ippān doon. Jen lōñ ñan ṃaan. Jen al im alleluia. O Alleluia. Irooj ej uñūr kajjojo ilo jọteen in. Come on, ijo kwōj pād ie. Ejjeḷọk kōn juon men in katok ñan Irooj. Hallelujah, hallelujah. Im alleluia. O, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Urin nōbar etaṃ. Ej pād ijin, a Irooj. Ej pād ijin kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, eblọk ilo būruō rainin. O, mour eo ej kaiboojoj ioon Irooj. Ej pād ijin. A Irooj. Aet, kwōj pād ijin Jetōb Kwōjarjar. Kwōj pād ijin bwe kwōn uñūr kōm. O Jetōb Kwōjarjar. Būruō rainin. Kakajoor eō im kanemkwōj eō. Ij kōṇaan bar ri-lọmọọr. Oh, Jesus, come on. Hallelujah. Ijaje ewōr jete ear kobatok ilo jọteen in. Bōlen lowaan ṃwiin rej aikuj kemour an Anij. Ak kwōj pād ijin ilo jọteen in, kwōj aikuj men in kabwilōñlōñ an Anij. Ñe kwe in, kajjitōk bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan uñūr ro rej aikuj kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj ioon ro rej aikuji. Wōnṃaantak. Kwōj aikuj ilo jọteen in, kwō kōṇaan bwe jen jar ippaṃ, wōnṃaantak. Hallelujah. Oh, Jesus, koṃṃool. Rikaki im kōrā in rikaki, come on, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān armej rein ijin ṃaan. Kōmij kotak aolep rein rej nañinmej ilo jọteen in. Ña ij jar kōn complete healing. Rikaki im kōrā in rikaki, come on. Oh, bōktok kemour, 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 bōktok kemour. Jar ippān armej. Bōktok kemour. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon ilo etan Jisōs. Oh, Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Uñūri jān ioon mañūn ñan lọpiden neen. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Oh, Jisōs. Uñūr aolep rein rej nañinmej. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj, Irooj Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioon rein rej tune in ilo jọteen in. Ej kikōllañ im laḷ. Jisōs wōt ej uwaak ñan. Minister Rodney, wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj jar kōn aolep rein rej nañinmej ilo jọteen in. Aet, emaroñ. Hallelujah. Jenaaj jar. Irooj, kōmij nōbar eok. Kōmij kaṃṃoolol eok. Kōmij itok iṃaan mejaṃ Irooj im errā Irooj āinwōt juon ānbwin Irooj Anij im jar kōn rein rej nañinmej Irooj Anij. Rein raar wōnṃaantak Irooj Jisōs. Barāinwōt rein rej tune in Irooj, ro rej pād ilo kapijuknen ko aer. Irooj, kōmij jar kwōj ba kōn depdepet ko 39 im kōn bōtōktōkin ḷaam eo ear tọọrḷọk 2,000 iiō ko remootḷọk. Irooj, kōmij jar bwe kwōn bōkḷọk cancer Irooj. In Jesus' mighty name, kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jenaaj koba ippān doon im jar. Jen jar kōn ta in ej bōk jikin ilo Florida āinwōt jet ro nejin Anij. Jekōṇaan kotak aolep armej rein ilo Florida. Elōñ adeañ eklejia ijin. Elōñ ri Kristian rej pād ijin. Im jen jar kōn kajjojo family kein rej peiji ta in rej peiji ilo rainin. Im jenaaj koba ippān doon im jar bwe Irooj en jepare Florida ilo awa in im minit in. Eḷtan pein Irooj en bōk jikin. Rikaki Tino, wōnṃaanḷọk wōt im lead kōj ilo adwōj jar. Come on, kotak kain kōm ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj. Aet Irooj. Jar im lewōj aolep rein rej pād ilo Florida Irooj. Surround family kein. Ej pojak in bōk jikin Irooj family kein. Kwōj ba ilo naan kein aṃ. O Irooj, kōmij jar ñan eok im kwōnaaj kōṃṃan kōmij jar kōn kōjparok. Irooj, ij jar kōn kōjparok eo aṃ Irooj Jemalañ. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane Irooj Jemalañ. Aolep family kein im rej face ta in rej face ilo rainin Irooj Jemalañ, awa in im minit in Irooj Jemalañ, ij jar kōn kōjparok eo aṃ Irooj Jemalañ, jilkintok aṃ enjeḷ in kōjparok ioon family kein kajjojo Anij ilo Florida Irooj Jemalañ. Irooj, ij jar im kajjitōk ilo etan Jisōs bwe kwōn pād ippān armej rein aṃ Irooj. Āindein ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe itōreṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj jenaaj koba ippān doon im jar. Amen. Eklejia in ej eklejia in jar. Wāween an eklejia in jar, ej jar koḷap. Amen. Ewōr jete epojak in jar koḷap ilo jọteen in? Ij ba ewōr jete epojak in jar koḷap ilo jọteen in? Hallelujah. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ij lewōj aolep men in aikuj kein am. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ij jar bwe kwōn kake im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk bwe kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar Anij ijellọkūṃ. Kōmij kūr ñan eok ilo jọteen in bwe kwōn jipañ kōm, kake ñan kōm. Lewōj aolep rein rej tune in ilo jọteen in bwe Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Meet kajjojo aikuj kein am ilo jọteen in. Jipañ kōm, kake ñan kōm. Lewōj armej in ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Lewōj armej rein rej tune in, Irooj Anij, kōn aolep ban im ṃōjṇọ kein aer. Ij jar bwe Anij kwōn kake. Kwōj jiroñ kōm jān naan ko aṃ im kalliṃur ilo naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaṃ. Jọteen in kōmij jar im kōmij koba ippān doon bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Nōbar e ilo ad ippān doon, nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e, aolep laḷ ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor, nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e, aolep laḷ ren nōbar e. Jen rear. Im jen rear ñan kapilōñ ko koṃwin al im nōbar e. Jen rally ñan rōtañkōn koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raan nōbar etan Irooj. Men otemjej raan nōbar e. Men otemjej raan nōbar etan Irooj. Men otemjej raan nōbar e. Nōbar e. Nōbar Irooj. Nōbar e ilo ad ippān doon. Nōbar e ilo aelōñ eo an nōbar e. O aolep laḷ ren nōbar e. Nōbar e kōn an kajoor. Nōbar e kōn an kwōjarjar, nōbar e. O aolep laḷ ren nōbar e. Im jen rear ñan kapilōñ ko koṃwin al im nōbar e. Jen rally ñan rōtañkōn koṃwin al im nōbar e. Men otemjej raan ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raan ren nōbar e. Men otemjej raan ren nōbar etan Irooj. Men otemjej raan Ren nebar e, nebar e, nebar Irooj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen, amen. Kwōn maroñ jijet ippān doon ilo jota in. Ewōr jete ej kaṃṃoolol Anij ilo jota in en ba amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Hallelujah. Ekwe, jej itok bwe jen welcome e aolep ilo jota in im jekōṇaan karuwainene kajjojo ro raar itok im pād ilo service in ilo jota in, ej kab kein kajuon aṃ itok im pād ilo service in, ekwe lelōñḷọk peiṃ ilo juon kakōḷḷe eklejia kein ilo Northwest, im barāinwōt aolep armej rein renaaj karuwainene kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ak kwōj pād ilo online, im ej kab kein kajuon aṃ pād ilo online, ekwe likūt ilo comment eo aṃ im ba ña in juon, im kōm naaj karuwainene eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok ilo jota in. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad en ba amen. Hallelujah. Jouj maroñ ke karuwainene aolep rein raar itok, include rein rej tune in ilo jota in. Juon, ruo, jilu. Bar juon, juon, ruo, jilu. Bar juon, juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ejjab Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Ilo etan rikaki ro ad, ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle ko raar kobatok jān dik ñan rūtto. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in ilo jota in. Anij en kōjeraaṃṃan eok im koṃṃool kōn aṃ itok im ṃōttam ilo service in. Ekwe jouj naaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe, eta in Yoyo Toby, im koṃṃool kōn ami kobatok ilo King's ijo jej jake mour ippān armej, kajoor im ṃweeṇ. Ñe ej kajjioñ kattan aṃ kobatok, scan e QR code in. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in im kab allōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Iọkwe aolep baaṃle, King Case ej kōṃṃane laḷ eo ilo Oktoba 31 raan. Ñe kwōṃōṇōṇō im donate tok candy and prizes, jouj im drop e ilo Next Step table. Koṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step table kab visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein. Aolep ren ba Sunday in ej itok. Rikaki eo jemed enaaj itok im lotok kōj im barāinwōt kwaḷọk ñan aolepen eklejia ko an King Marshallese. Im jekōṇaan karoñ ro ijin im barāinwōt kōjeḷā kōj bwe rikaki eo jemed Pastor Dodson im Pastor Pete, erro naaj pād ijin ilo Sunday in. Aolep ren ba Sunday in. Erro naaj pād ilo Sunday in im kwaḷọk ñan aolep ilo jota. Im jekōṇaan invite kajjojo family im aolep ro me rej pād ilo aolepen Northwest Arkansas. Ekwe jino aṃ invite tok ṃōttam, friend, barāinwōt family ñan iien in rikaki in enaaj itok im kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein an ri-Ṃajeḷ. Im jekōṇaan karoñ kōj im kōjeḷā kōj. Ewōr jete elukkuun miss rikaki ro aer en ba amen. Ekwe, ḷak kwaar miss Sunday in, erro ej pād ijin ilo jota im kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein. Amen. Amen. Im jekōṇaan karoñ kōj. Barāinwōt aolep extension ko an ri-Ṃajeḷ im rej tune in ilo jota in. Ekwe ikōṇaan kōjeḷāik eok bwe ilo Sunday 6 awa jota, rikaki eo eḷap jemed eo enaaj kwaḷọk ñan aolep eklejia ko an ri-Ṃajeḷ. Im jekōṇaan invite kajjojo jān kajjojo city, kajjojo state, bwe jouj jen kab kobatok im barāinwōt pād ilo iien in jej kwaḷọk ñan kōj aolep ilo jọteen in. Amen. Ewōr jete enaaj invite en ba amen. Ewōr jete enaaj invite en ba amen. Hallelujah. Āinwōt koṃ lukkuun mejki ilo ami eañ uwaak. Amen. Amen. Praise God. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, jọteen in enaaj wōr juon special meeting ñan aolepen eklejia kein ijin. Im jouj im naaj pād wōt, jouj enaaj aikuji kajjojo family. Im barāinwōt kōj enaaj aikuj in kōnono kōn ta kein im jej aikuj in kōnono kaki. Amen. Hallelujah. Ak jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōñḷọk ippa ñan Jerbal 20 jebta. Ña ij riiti 35 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im barāinwōt men in joortak ko jet. Jerbal 20 jebta, 35 eoon. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti, kwōnaaj lale Baibōḷ eo aṃ ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ej ba ilo eoon in, ej ba ilo men otemjej iar kwaḷọk ñan koṃ bwe ilo ad kate kōj jerbal, jej aikuj jipañ ri ṃōjṇọ im keememej naan ko an Irooj ke ear ba, eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk idediki ilo aṃ leḷọk. Ñe kwōnaaj bar lale ilo 2 Korint 8 jebta, ej bar kōnono an Paul kōnono kōn armej rein ilo Macedonia, raar ṃōṇōṇō. Amen. Raar ṃōṇōṇō ilo ta? Leḷọk ko aer. Im bok in Jerbal ej bar kōnono kake, eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Kwō jab bōke. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Ebajjeet, kōnke ejjañin jeṃḷọk an Anij kōjeraaṃṃan. Ej kōjeraaṃṃan jān Ṃande ñan Ṃande. Ej kōjeraaṃṃan jān Jānode ñan Jānode. Ej kōjeraaṃṃan jān raan ñan raan. Amen. Im ej ba ijin, im Paul ej ba ijin, eḷapḷọk ṃōṇōṇō jān bōk. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Ebajjeet, kōnke jejeḷā wōn eo ej pojak in kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Im jọteen in jej itok bwe jen bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Eḷap an eṃṃan eoon in. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Allōñ in ej pedotok, ej allōñ in leḷọk. Ej allōñ in kōjeraaṃṃan ro jet. Amen. Baibōḷ ej ba kwōj kōjeraaṃṃan ilo aṃ bar leḷọk ñan ro jet. Im jekōṇaan kōpooj būruon kajjojo family bwe ta eo kwōj pojak in leḷọk ñan juon, Anij ej pojak in kōrọọlwōj double. Aolep ren ba double. Ebajjeet, kōnke kwōj ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Im jọteen in kwōj ṃōṇōṇō ilo aṃ leḷọk jān joṃōkaj in jeraaṃṃan eo aṃ. Ebajjeet, Anij ej kōjeraaṃṃan kajjojo wiik. Anij ej kōjeraaṃṃan kajjojo raan. Im Paul ej lukkuun kaalikkar ijin bwe eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Im jọteen in jej itok bwe jen ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Amen. Jọteen in jej itok bwe jen ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Ebajjeet, kōnke Anij ej kōjeraaṃṃan. Im jọteen in kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj letok, letak envelope ilo jọteen in. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk. Eḷapḷọk aṃ leḷọk, eḷapḷọk aṃ ṃōṇōṇō. Ebajjeet kōnke eḷapḷọk an Anij kōjeraaṃṃan. Eḷapḷọk aṃ leḷọk, eḷapḷọk wōt aṃ ṃōṇōṇō. Ebajjeet Anij ej jañin jeṃḷọk an kōjeraaṃṃan. Kwōn ba amen. Ekwe, jọteen in jej itok bwe jen leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Eklejia ko an kiiñ, jen jab kọọt. Jen jab kọọte Anij in jeraaṃṃan ko ad. Ebajeet, kwōnaaj entaab jerata. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Praise God. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj jiroñ kōm jān naan kein aṃ. Eḷapḷọk ṃōṇōṇō ilo leḷọk jān bōk. Kōnke Anij kwōj kōjeraaṃṃan, kwōj kake, kwōj letok, kwōj kōṃṃan bwe en lōñ. Im jọteen in kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo am jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Jouj jen leḷọk. Ṃokta jān ad roñjake naan eo an Irooj ilo jọteen in, jenaaj alwōje video in an rūkaki in jemed ilo ad kōpooj būruod ñan vision offering in ej pojak in kōṃṃan. Jouj im lale video in. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōn ke ewōr jilu katten ilo juon iiō ri-Israel ro rej itok im kobatok im keememej iien kwōjkwōj in jilu. Kwōjkwōj in kajuon ej kwōjkwōj in kijoone. Kwōjkwōj kein karuo ej kwōjkwōj in ṃadṃōd. Kwōjkwōj kein kajilu ej kwōjkwōj in ṃōn kōppāl. Im ilo iien kein kajjojo. Ri-Ju ro rej itok ilo an lōñ aer men in leḷọk. Kiiō jej lo bwe juon men eṃṃan bwe jen leḷọk, juon men in leḷọk eo ej pejeḷ ilo kajjojo iien kein ej iien leḷọk. Im ilo kajjojo iiō kōmij kōjerbal iien leḷọk kein im kōṃṃane juon men in leḷọk. Kwōmaroñ kajjitōk etke kwōj kōṃṃane? Men kein rej ñan wōt kalliṃur ṃokta. Kiiō jej pād ilo kalliṃur ekāāl. Ej juon men eo ej kalimjeke rainin ta in Anij ej kōṃṃane. Im aolep iien kwōjkwōj kein rej ekkejel wōt ippān doon rainin. Kwōjkwōj in kijoone jej lo mej im jerkakpeje eo an Jisōs. Kwōjkwōj in Pentekost ej an Jetōb Kwōjarjar kar itok im kobrak kōj im kobrak eklejia eo an im kakajoore eo im bōktok lọmọọr ñan kōj. Im ij tōmak bwe kwōjkwōj in iṃōn kōppād ej iien eo Jisōs enaaj rọọltok im bōk eklejia eo an. Kiiō kwōmaroñ kajjitōk ta kwōjkwōj in iṃōn kōppād ej ñan kwe? Ej iien ṃadṃōd, im ṃadṃōd in ej ṃadṃōd eo āliktata ba kake. Ij tōmak bwe Anij ej letok ṃadṃōd in ñan mour ko rej jañin itok ñan lọmọọr. Ej kajjitōk bwe jen paten vision in 12/120. 1200 iṃōn jar ko im 120,000 armej ro im rej kweilọktok ilo iien kabuñ ko. Ej bar iien leḷọk kaṃṃoolol. Im ilo iien kwōjkwōj in iṃōn kōppād ewōr juon eṃ nuknuk eo kajjitōk im eoḷap in jikin kōppād ko an ri-Ju ro rej kobatok im bōk jikin an ri-Ju ro kar jebwābwe ilo ānejeṃaden. Ijo Anij ej kwaḷọk kake ñan er ilo an kar leḷọk kijeer limeer im kake aikuj ko aer. Ij tōmak bwe rainin bwe jej lo an kōrōḷọk an Anij kake im kōjeraaṃṃan kōj. Im kiiō ij tōmak bwe Anij enaaj kake ñan eok āinwōt an kar kake ñan ri-Israel ro. Im kwōmaroñ ke kōpooj juon aṃ men in leḷọk ilo Vision Sunday? Karijera im ña, kōmro naaj leḷọk juon men in leḷọk eḷap ilo iien in. Ij tōmak bwe kwōnaaj kōpooj eok ñan Vision Sunday. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwōj kōṇaan karoñ kōjwōj im barāinwōt kakeememej kōjwōj bwe ilo naaj 20 kab 29 raan ej iien eo jenaaj kōṃṃane offering in ad. Im offering in jej kōṃṃane, jekōṇaan bwe kwōn jijet ippān karijeram, lio ak ḷeo. Bajjek men in jej kōṃṃane, jej kōṃṃane bwe jen pay off building ko an ri-Ṃajeḷ. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō ñe enaaj pay off building kein. Im jino amiro kōnono kōn juon leḷọk eo kōmiro ej errā ippān Anij kōn ta eo kōmiro ej pojak in leḷọk ilo Vision Sunday in. Amen. Āinwōt aō ba, Vision Sunday offering in, eñin kōttōpar eo bwe jen pay off aolep building ko adeañ ri-Ṃajeḷ. Im kōṃṃan bwe jen rōḷọk jān lokjak in. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō en ba amen. Kwōn baj ṃōṇōṇō bwe kwōḷak kar jememejtok jān jerbal. Amen. Amen. Ekwe jutak ijo kwōj pād ie. Jouj jenaaj kautiej Anij ilo ad pojak in roñjake naan eo an Anij. Kwe eo kwōutiej im ḷap. Kwe eo kwōutiej im ḷap. Bwe jān kwe aolep men. Ij lo bwe aolep men ej tōllọk im aiboojoj. Bar juon ippān doon. Kwe eo kwōutiej im ḷap. Kwe eo kwōutiej im ḷap. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Bwe jān kwe aolep men ej tōllọk im aiboojoj. Kwe eo kwōutiej Praise the Lord, kōmaibuoj. You are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. To you are all things. You deserve the glory. Bar juon ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. To you are all things. You deserve the glory. Bar juon, you are worthy. You are worthy of it all. Yes, you are worthy. You are worthy of it all. Oh, Jesus. For from you are all things. You deserve the glory. Ereṇ ippān doon, you are worthy. You are worthy of it all. Jesus, koṃṃool. You are worthy of it all. From you are all things. You deserve the glory. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Epesōs 4 jebta. Jenaaj riiti juon eoon. Im ālikin 5 jebta. 24 eoon. 4 jebta 1 eoon. Ewōr jete eṃōj an loe en ba amen. Jouj maroñ ke kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Innām ña, juon ri-prison kōn aō jerbal ñan Irooj, ij akweḷap ñan koṃ bwe koṃwin mour ekkar ñan joñak in mour eo Anij ear likūt ke ear kūr koṃ. Ālikḷọk ñan 5 jebta im 24 kab 25. Jen kōnono ippān doon. Innām kōrā ro ren lukkuun kōttāik er ñan ḷōṃaro pāleir ilo ejja wāween in wōt an eklejia kōttāike ñan Kraist. Ḷōṃaro, koṃwin iọkwe liṃaro pāleemi āinwōt Kraist iọkwe eklejia im kar leḷọk an mour kōn e. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ ilo jọteen in. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour. Naan eo ej bōktok ñan kōm rōḷọk. Im ṃokta jān am roñjake, kōm kōṇaan bōjrak im kōttāik kōm im lewōj utiej im aiboojoj ñan kwe Irooj. Kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñjake, būruōm ñan receive ta eo kwōj jiroñ kōm. Kōṃṃan bwe en juon naan eo enaaj kōketak kōm im ḷapate kōm ilo am ettōr ilo iāekwōj in. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan im kōjeraaṃṃan armej rein. Katakin im katakin er. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioer. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Praise God. Ewōr juon series jenaaj roñjake ilo aolep Wōnje kein ṃaanḷọk. Im series in Ej ba, baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im jọteen in, inaaj kwaḷọk kōn naan in, baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej make bōk eddoon. Bōk eddoon meḷeḷein ejeḷā ta ko rej bōk jikier ippān family eo an. Ejeḷā ta ko rej bōk jikier ippān ajri ro nejier. Ejeḷā ta ko rej bōk jikier ilo kapijuknen eo an. Im men eo ekabūroṃōj, ñe jeban jeḷā ta ko rej bōk jikier ilowaan family ko ad, ej juon men eo ekabūroṃōj ñan kōj. Jen lale ṃōk ta in naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, bōk eddoon lale ajri ro nejid. Bar juon, bōk eddoon lale ajri ro nejid. Ej waḷọk ilo wāween an Anij kalimjeke an juon armej lale family eo an. Ej kalikkarḷọk jekjekin an naaj tōl eklejia. Meḷeḷein, men ko kwōj kōṃṃani ilo family eo aṃ rej waḷọk ilo eklejia. Ta ko rej waḷọk ilo kapijuknen rej waḷọk ilo eklejia. Ta ko rej bōk jikier ilo kapijuknen rej bōk jikier ilo eklejia. Amen. Ajri ro rejeḷā kautiej jineer im jemeer, rejeḷā kautiej Anij. Ajri ro rejeḷā pokake jineer im jemeer, rejeḷā pokake Anij. Amen. Im ta eo jej aikuj in kōṃṃane, kōṃṃan bwe kapijuknen en waḷọk ilo eklejia. Ejjab men in wōt, ak ajri ro rej kwaḷọk jekjekid āinwōt jet ṃaṃa im baba. Ajri ro rej kwaḷọk wōn kōj ilo ad katakin er im barāinwōt kipel er bwe ren jet ajri ro rejeḷā kautiej. Amen. Men eo kein karuo ij kōnono kake ej mour jiṃwe. Im ewōr ḷalem men ko ij kōnono kaki bwe jen meḷeḷe wōn kōj. Wōn kōj ilo Anij. Wōn kōj ilo Anij. Nōṃba 1, ej aorōkid. Ewi joñan ad aorōk ippān Anij? Ewi joñan aṃ aorōk ippān Anij? Im Aiseia ej kwaḷọk kake ilo 43 eoon ej ba, inaaj joḷọk jet aelōñ ko bwe in lọmọọren eok kōnke kwaorōk ippa. Amen. Inaaj joḷọk jet aelōñ ko bwe in lọmọọren eok kōnke kwaorōk ippa im kautiej eok im iọkwe eok. Wow. Ej juon naan eo me emaroñ in kaṃōṇōṇō kōjro. Ebajjeet? Kōnke jejeḷā wōn kōj ippān Anij. Nōṃba 1, Anij ej kaorōk kwe im ña. Amen. Im ejjab kaorōk wōt kwe im ña, ak ej kautiej eok. Im ejjab kautiej wōt eok, ak ej iọkwe eok. Amen. Ej kautiej eok, ej iọkwe eok. Ebajjeet? Kōnke kwaorōk ippān Anij. Meḷeḷein jelukkuun aorōk ippān Anij. Ebajjeet? Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Inaaj joḷọk jet aelōñ bwe in lọmọọren eok. Bwe in ta? Lọmọọren eok. Kōnke kwaorōk ippa. Amen. Ejjab men in wōt, ak ej ba ijin inaaj kautiej eok im iọkwe eok. Kajjitōk eo in, ewi joñan ad aorōk ippān Anij? Ewi joñan ad aorōk ippān Anij? Kwōmaroñ in jab aorōk ippān family ko aṃ. Kwōmaroñ in jab aorōk ippān ro ṃōttaṃ. Kwōmaroñ in jab aorōk ippān brother im sister ro aṃ. Kwōmaroñ in jab aorōk ippān ṃaṃa im baba. Ak imaroñ ke ba ñan eok ilo jọteen in im encourage eok ilo jọteen in bwe ippān Anij kwōlukkuun in aorōk. Amen. Jekdọọn ta ko rej ba kake eok, meñe rej kōnanaik eok, meñe rej ba ejjeḷọk tokjāṃ, ak ippān Anij kwōlukkuun aorōk. Amen. Eñin unin ad jab mijak kōnke jejeḷā wōn kōj ilo Anij. Jejeḷā wōn kōj ilo Anij. Jej armej ro Anij ej kaorōk er. Amen. Ejjab men in wōt, ij kōnono kake ilo bok in Jenesis, 1 jebta, ear kōṃanṃan eok ilo nemāme eo an. Meḷeḷein jelukkuun aorōk, jej men in kōṃanṃan eo an Anij eṃṃantata. Amen. Ear kōṃanṃan men in mour, im ear ba, eṃṃan ñe inaaj bar kōṃanṃan armej. Im ear kōṃanṃan kwe im ña. Ebajeet? Kōnke jelukkuun aorōk ippān Anij. Im Paul ej lukkuun kōnono kake ilo 1 Korint, 7 jebta. Im ej ba ijin, ej ba Anij ear wiaik koṃ kōn juon wōṇāān, innām koṃwin jab bar ri kōṃakoko an armej. Ear wiaik kōj kōn juon wōṇāān, ewi? Mej eo an Jisōs. Amen. Ear mej ioon debwāāl. Ebajeet? Kōnke jaorōk ippān Anij. Ear ettoto ioon debwāāl. Ebajeet? Jelukkuun aorōk ippān Anij. Ear ettoto im eñtaan im tọọrḷọk da eo daan. Ebajeet? Kōnke kwe im ña jaorōk ippān Anij. Ear wiaik kōj kōn juon wōṇāān, ewi? Ej mej eo an Jisōs. Amen. Epesōs ej barāinwōt kōnono kake ilo 1 jebta im 4 eoon ej ba, ṃokta jān kōṃanṃan laḷ in, etto wōt ke Anij ear kāālōt kōj. Wow. Ṃokta jān an kōṃanṃan laḷ, ear kāālōt eok. Ilo bok in Jeremaia ej ba, ṃokta jān aṃ kar ḷotak, iar kāālōt eok im kōjenọknọk eok. Lale ṃōk, ej joñan arro aorōk ippān Anij. Amen. Ebajeet? Ej ba ijin, ṃokta jān an kar kōṃanṃan laḷ in, etto wōt ke Anij ear kāālōt kōj bwe jen armej ro doon ilo Kraist. Amen. Im bwe jen maroñ in kwōjarjar im ejjeḷọk ad bōd iṃaan mejān. 5 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, eṃōj an Anij kāālōt bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt ro nejin. Amen. Āinwōt ta? Ro nejin. O, ikōṇaan bwe kōjro en kalimjek wōn kōj ilo Anij. Jej ro nejin Anij im jaorōk ippān. Eṃōj an Anij kāālōt kōj bwe enaaj bōk kōj ñan ippān āinwōt nejin. Men eo kein karuo, āinwōt Jisōs. Amen. Mour āinwōt Jisōs. Kōnono āinwōt Jisōs. Im Paul ej ba ilo Rom 8 jebta im 29 ej ba, ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenọknọk er bwe ren āinwōt nejin. Ren āinwōt wōn? Nejin wōn? Jisōs. Bwe nejin en ṃaanje iaan ro otemjej. Ejjab men in wōt, ej bar kōnono kake ilo bok in Pilippai 2 jebta 5 eoon ej ba, innām koṃwin bōk wāween ḷōmṇak eo an Kraist Jisōs. Koṃwin bōk wāween ḷōmṇak eo an Kraist Jisōs. Men eo kein kajilu, men in kōṃanṃan eo ekāāl. Amen. Jej men in kōṃanṃan eo ekāāl an Anij. 2 Korint 5 jebta im 17 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ñe jabdewōt armej ej koba ippān Kraist, ej juon armej kāāl. Ej juon ta? Armej kāāl. Armej eo ṃokta ejako, im armej eo ekāāl ej bōk jikin. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo jej ukeḷọk jān jerọwiwi im oktak jān kōṃṃan ko ad, jej erom juon armej ekāāl. Armej eo ṃokta eḷotḷọk. Amen. Armej eo ṃokta ejjab bar bōk jikin. Ebajeet? Kōn bōtōktōkin Jisōs ej jāniji kwe im ña bwe kōjro en armej ro rekāāl. Men eo kein kāemān, armej in meram. 1 Tessalonika 5 jebta im 5 eoon ej ba, koṃ otemjej armej in meram, armej in raan, kōj jej jab armej in boñ kab armej in marok. Aolep ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist, naan in ej ñan kōj wōj. Jej jab armej in boñ kab armej in marok. Amen. Lale ṃōk, wōn ro rej etetal ilo marok? Ro renana wōt. Renana wōt. Amen. Ro rejjab jeḷā kōn eṃṃan im nana. Nōṃba 5, anōk jenkwan neen Irooj. Epesōs 5 jebta 1 kab 2 eoon, ej ba innām ke koṃij ro nejin Anij, rej jitōnbōro, koṃwin kajjioñ bwe koṃwin āinwōt e. 2 eoon, iọkwe en irooj ilo mour, āinwōt an Kraist kar iọkwe kōj im leḷọk mour eo an kōn e āinwōt juon kein katok eñaj eo ej kaṃōṇōṇō Anij. Kajjitōk eo in, ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Ta eo jej aikuj in kōṃṃane? Kāālōt jiṃwe. Bwe eḷaññe jejjab, innām jeban pād ilo aelōñ in lañ. Im iden wōṇāān an Anij enaaj pād iood. Amen. Iden wōṇāān an Anij enaaj pād iood. Ebajjeet, nōṃba 1, jen kōnono ṃool ilo iọkwe. Amen. Jen jab riab. Jen dāpij ad illu ilo raan eo. Jab kọọt, ak kọọt, kate eok jerbal kōn peiṃ. Jab kōnono kōn armej, ak kwōn lelōñtak armej. Jab jerọwiwi. Jab kobban. Bwe eḷaññe kwōnaaj kobban innām kwōnaaj kabuñ ñan ekjab. Jab kwaḷọk naan ko rettoon, ak kōṃṃan kōjak ko rettoon, ak kwōn leḷọk kaṃṃoolol ñan Anij. Amen. Jab kōtḷọk bwe armej ro ren kōṃṃan nana ren wiin ñan eok. Ren wiin eok. Ilo bar juon wāween, jab kobaḷọk ippāer. Amen. Jab kobrak kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ kōn jerọwiwi. Jeḷā ankilaan Anij. Amen. Im men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Ewōr men eo, emān men ko ej ba ñan kōj ilo rainin. Nōṃba 1, pukot juon eklejia eo kwōnaaj juon wōt ippāer ilo Jetōb. Amen. Ruo, kōjerbal men in letok ko aṃ jān Anij. Jilu, kōṇaan eddekḷọk ilo mour in tōmak. Emān, obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ilo iien eo an aolep im ilo kwe make. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Emān men ko ej kōṇaan bwe jen kōṃṃani. Pukot juon eklejia eo kwōnaaj juon wōt ippāer ilo Jetōb. Ruo, kōjerbal men in letok ko aṃ jān Anij. Jilu, kōṇaan eddekḷọk ilo mour in tōmak. Emān, obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane. Emān men ko jenaaj aikuj ilo mour ko ad. Bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jen kōjerbal men in letok ko an Anij ñan kōj. Amen. Hallelujah. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Eñin men eo ej ba ñan kōjro. Bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar iien otemjej. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jota in. Eñin men eo Jisōs ej jiroñ kōj ilo jota in. Baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake ilo jota in. Kwōj kakeememej kōm im kwōj jiroñ kōm. Kiiō ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm bwe kōmin mour kake ilo wiik in. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. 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 Come on, ijo kwōj pād ie. Kotak kain kōm ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in. Oh, Jesus, come on. kab uwaak, ijubrak Jetōb eo aṃ. Kab uwaak Irooj. Ij kotak ñan eok. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Aō ej maro. Ej maro itok im koba ṃaien, ṃaien. Ijubrak im jepḷaak. Kab eo aō, kab eo aō ijubrak kōn Jetōb eo aṃ. Ṃaien ippān doon. O ṃaien. Ijubrak im jepḷaak. Kab eo aō kōn Jetōb eo aṃ. Ṃaien, ṃaien. Ijubrak im jepḷaak. Aet, kab eo aō Irooj. Kab eo aō. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo jọteen in. Ñe epād family eo aṃ, ña ikōṇaan bwe kwōn kobatok ijin ṃaan. Bwe renaaj jar ippān, aolep rūkaki renaaj jar ippān kajjojo family. Epād family eo aṃ, ajri ro nejim, wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. O Jisōs, koṃṃool. Jej baaṃle eo eobrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōṇaan bwe en apply ta in ej bōk jikin. Come on, wōnṃaantak. Wōnṃaantak ñan ijin. Ilo an naaj wōnṃaanḷọk wōt worship im lead kōj. Wōnṃaantak ñan ijin. O Jisōs, koṃṃool. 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 Hallelujah. Ñe ejako baaṃle eo aṃ, wōnṃaantak im represent e family eo aṃ. Come on, wōnṃaantak. Ña ij jab ba kwōn itok bwe kwōn ukeḷọk. Ña ij jab ba kwōn itok bwe kwōn jeorḷọk aṃ bōd. Kwōn itok bwe jen jar ippaṃ. Come on, wōnṃaantak. Jisōs, koṃṃool. Aiboojoj ñan kwe. Rūkaki ro im kōrā in rūkaki ro. Come on. Jar ippān kajjojo family kein. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj, koṃṃool Irooj, koṃṃool Irooj. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Shulda bara mama mama. Aet Irooj. Jej kalōk baaṃle eo an Irooj. An Irooj. Pād ippān family kein. Kōṃṃan bwe en jet family ko Irooj enaaj ḷapḷọk aer jeḷā kile eok ilo men otemjej. O Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kwaḷọk aṃ aiboojoj. An Irooj. Iọkwe eo aṃ. O Jisōs, koṃṃool. Kalōk baaṃle eo an Irooj. Jej kalōk baaṃle eo an Irooj. Eo. Ij tōpḷatak e. Pād ippān family kein Jisōs. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Kwaḷọk aṃ aiboojoj ioer. Irooj. Tōpḷatak e. Tōpḷatak e. Tōpḷatak e. O Irooj. Irooj, koṃṃool kōn family kein. Ña ij lewōj aolep family kein jān dik ñan rūtto. Letok ñan kōm mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ āinwōt mama im baba. O, kōṃṃan bwe kōmin pād wōt iuṃwin kōjeraaṃṃan in aṃ Anij. Ilo am continue kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Surround e aolep family kein. Kōṃṃan bwe Anij eḷap ḷapḷọk, naaj ḷapḷọk aṃ epaak eok āinwōt jet family. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Ṃokta jān am likūt ijin im jepḷaak ñan kapijuknen ko am, kōjeraaṃṃan kajjojo. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Pād ippem ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kōmin jab būroṃōj im kōmin jab kabūroṃōj eok. Kiiō ña ij jar kōn naan in bwe Irooj kwōn seal e ilo būruōm im kōmin mour kake. Kōmin mour kake ilo mour kein am. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok ilo etan Jisōs. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Koṃṃool. Im aolep armej ro an Anij.